nomber ta Romulo Herman y esaki ta mi realidad di mi bida. Den kunuku tambe mi tin shete tanki mi a usa nan pa awa. E prome tanki ta un tanki chikitu ta ta sinku barieta ku karga pero esei ta un tanki di tempu di lago aña 75 mi a kumpr'é. Esei mi a kumpr'é pa tempu JV Cruz tabata rond Powerhouse e tabata superintendent anto nan tabata us'é pa oil mes pero despues nan ta us'é manta mi a puntr'é si mi por hañ'é kumpra e di ku mi kin mi ta hasi kuné. Te ora mi a bisa no pa kunuku mi ta kunsando mi kunuku anto mi ta prepara mi mester awa na kunuku y mi tin awa pasobra mi no tabatin awa akinan. Te ora el a bai papia ku top management asina mi a bin haña kumpra e tanki chikitu. Despues esei mi a kumpra un tanki un poko mas grandi un blanco inana mi tene hefe blanco esei ta di dos despues mi a kumpra un otro un squirt di tres. Despues mi a bolbe cumpra un mas grandi di cinco porque mi poco poco nan tabata haña mas confiansa ke men den tempo di lago so mi a cumpra tres tanki. E ultimo cu lago cera na 85 mi a cumpra un tanki grandi. Mi a haña e prome biaha pero mi no tabata tin e manera financiero pa esaki pero ora mi a haña mi placa di lago enton ora mi a bolbe bay na top un hende mi por gradeci ta Harry Coffee. Mi a bisa Harry mi ta interesá den e tanki ainda. E di Romulo, bo kier? Mi di si. Gracia a Dios el a yuda mi, e tanki di mas grandi ku mi tin. Esei ta karga mil barí. Ta yuda mi hopi. I despues ku mi a bai traha pa Coastal, tambe mi a sigui kumpra tanki. Pasobra semper mi a prepará mi mes pa sekura, pa awa, i mi ta tin problema. I awor aki mes ku mi tin tur e tankinan, e aña aki mi a kore kabei gai hopi pisá. Ku awa kaba ku mi kompleto kompleto ke men ni ku dam ni ku tanki tòg m'a keda mesun kaminda pero mi ta gradisí Dios tòg m'a kumpra tanki pasobra ora m'a kumpra nan na 85 hopi dje hende grandi ami tabata mucha yòn e tempu mi tabatin 30 aña ami mi yu bo ta bo ta gasta bo plaka mi di no mi ta bai den mi kunuku den mi kunuku mi ta sigui i aktualmente nan ta yuda mi hopi nan ta yuda mi pasobra si mi mester bai kore ku awa i wèp Mi por. Actualmente mi ta usa un tiki awa i web pasobra awa caba cu mi, mi tin cu duna mi bestianan awa, pero pa muha mata mi no por. Por manera p'esei mes cu e problema di mas grandi cu nos ta keda cune na Aruba ta awa. Por manera y con cu bay cu bin si bo no tin awa bo no tin bida, ni pa abo mes, ni pa bestia, ni pa mata, ni pa nada. Y esei ta un struggle cu te ainda mi ta mi ta bringa cune, no mi so, mi ta kere tur hende cu ta cu tin. Kunuku na Aruba, sea nan ta planta of kria bestia, bo tin e problema di mas grandi ku nos tin ta sekura. I nos no sa ki dia Dios ta manda awa pa nos, pero ban spera ku nos haña awa. Nos un departamento ku nos tin e, ban bisa, e tarea prinsipal. Cual ta concientisa y sostene e sector primario di Aruba. Manera cu bo por imagina, dus nos ta importa tur nos cuminda djafo, dus den e caso ey e departamento aki tin un rol hopi importante, pasobra nos ta nos ta educa, nos ta duna diferente servicionan tambe na e cunukeronan, prome cu nan cuminsa planta y tambe durante nan plantacion cu awa, cu machinnan. I aparte di esei nos ta traha tambe hopi pegá ku e kriadónan di bestia i tambe piskadónan. Por ehèmpel, den e kaso di e kunukero òf kriadó, so hopi biaha bo ta haña ku un hende ku ta planta hopi biaha tambe tin un par di kabritu. Dus den e kaso ki nos tin e makinaria ku nos por duna servisio di prepará e tereno, nos tin tambe por ehèmpel servisionan di bai kontrolá e suelo, nos tin ekspertonan den Santa Rosa ku por hasi esei. Nos ta bende tur sorto di produkto, dus simia, nos tin gordura, nos tin tambe, por ehempel, produktonan pa mehorá bo suelo. Pero algo ku nos ta hasi hopi, ku hopi di e kunukeronan ta dependé di nos, ta e benta di awa. Pasobra manera bo por sa, Aruba ta hopi seko i esei ta eigenlijk un problema grandi ku hopi di kunukeronan tin. I nos a kuminsá tambe ku diferente, ban bisa, proyektonan. Ku nos por a yega na awa pa asina fasilitá nan durante henter e aña ku awa. Normalmente nos ta dependé di nos damnan. Spesial ku damnan pa nos ta un, bo a bisa e ta e ta algu hopi hopi importante. Pero for di 2 aña pasá nos a wòrdu avisá dor di Departamento Meteorológiko ku lo por tin e posibilidat di tin sekuranan grandi pa e regio aki. Dus nos mester a bin ku ban bisa ideanan inovativo kon nos ta sostené nan. Dus awor aki normalmente nos ta e awa di dam, pero aparte di esei nos a hasi un estudio pa wak unda nos si nos lo por usa e posnan di awa dushi ku nos tin. Aparte di esei nos a wak unda tin un ban bisa tin un kantidat di awa konstante ku nos lo por hasi uso di dje, pero ku atrobe e lo no mester ta un gasto èkstra riba e kunukeronan. Anto den e kaso ei nos a disidí yori pa aserká DOW, kaminda ku nos a kuminsá hasi uso di nan awa resiklá. Pero atrobe e tabata un awa ku sierto kunukeronan tabata tin un tiki miedu na komienso di us'el, pero nos a hasi tèst na diferente kunuku, e resultadonan tabata hopi positivo. Nos tabata tin un tiki challenge ku e proyekto ei e aña aki pa motibu ku ya e pa bisa e ekipo ku mester a binchi afó a dura un tiki. Dus pero una bes ku e sistema ei ta in place i ku Dios laga ku awa na momento ku e kuminsá normalisá i yobe bèk ku nos damnan por tin awa, nos lo tin mas ku un manera kon pa yuda e kunukeronan. Dus den e kaso ki ora lo tin awa di dam ku nos ta duna nos servisionan regular. P'e kunukeronan ku nan mes lo deseá di buska awa nos tin e diferente posnan i aparte di esei nos tin e awa resiklá pa si en kaso mes ku e damnan atrobe bin bin sekura òf ku no tin sufisiente awa òf kisas ku e awa por a bira salo ku at least nos tin e awa di e planta di di purifikashon i ku nos lo por sigui yuda nan kuné. Kual mi tin ku bisa si ta un awa solamente pa irigashon di mata dus e no ta un awa ku bo por wòrdu usá pa kria. Den e kaso di kria nos ta rekomendá e awa di e diferente posnan di awa dushi ku nos tin. Tur damnan eigenlijk ta importante pa Santa Rosa, ya ku nan ta eigenlijk un ayudo grandi pa nos i pa e kunukeronan na momento ku nos mester di awa. Pero den e kaso aki damnan ku nos ta hasi hopi uso di nan ta e dam di Casariba na Santa Cruz, Nos tin e dam, nos tin un dam, eigenlijk e úniko dam den Parke Nashonal ku nos ta hasi uso di dje. Nos tin e dam di Royafó, nos tin e dam di Tanki Flip. I algu ku a sorprendé nos hopi i ku nos ta hopi kontentu eigenlijk kuné, ku e dam di Nort tabata kompletamente seko i e último yobida grandi ku nos tabata tin, el a yena ku basta awa, nos a kontrolá e awa den dje i e awa a sali bon. Dus, ku awor aki nos ta hasiendo uso di awa pa yuda e kunukeronan. Pero en principio mi tin cu bisa tur dam ta importante, pa cual tambe semper nos ta pidi tur hende yuda nos mantene e damnan limpi. Nos a haci un inversion basta grandi si e aña aki, pa motibo mes cu e damnan tabata seco, nos a haci un limpieza di casi tur e damnan principal. Nos a saca hopi sushi, pero sushinan cu eigenlijk Lo tin konsekuensia p'e awa, pasobra nan ta sushinan ku ta kontaminá, dus bateria di outo, te asta outonan kompleto. Dus nos kier p'e hendenan komprondé ku pa sektor primario, pa nos por keda yuda e kunukeronan ku un awa di kalidat, nos mester nan koperashon pa mantené e damnan limpi. Esaki ta e awa di Swatmanga, Kudi. Nos ta yama esaki Kudi di Swatmanga. Kinan e awa ta brak, bebesenan ta bebe. Homene, y ora awa yobe ta bira mas, mas, mas dushi. Esaki ta e awa cu ta antes di pasado nan ta kinan nan ta bin coy hemchi awa pa herbe y kente bebe. Tabata tin awa kinan, esaki, y ainda tin nan. Homene, fe mi defunto tata, fe mi hendenan, nan tabata sa di e awa aki. Kinan, y e besnan ta bebe. Gracia a Dios tin e boca di curi aki, cu akinan e besnan ni mon, ni paha, ni cabritonan, akinan nan ta bin bebe awa. Akinan. Hombre, y como ta bisa, esaki ta parte, esaki ta un naturalesa. Ta parte di nata, Dios mes bendiciona ke teinan. Esaki ta e salvacion de bario, de, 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 de bario kibano nan bo bisa di, di Swartmangel, di costa cu e bestianan ta, ta sobrevivi di awa. Esaki ta e unico. Di riba nan no tin mas. Esaki ta curi. Esaki ta curi. Tin e waterval mo bisa bo na Kia, pero esaki ta door di e prison di Kia, patras di e baranca. Pero esaki ta natural, esaki ta door di baño ku kos di edifisio di prizòn, ku awa ta baha na baranka. Pero esaki ta bife boutera, esaki tei. Pero ora awa yobe bon, e ta pasa bunita, ta yena full e lugá aki, platon aki, laman ta bira bruin bruin pa siman largu, laman e lagun ta keda lodo lodo, bruin bruin, e awa dushi ta bai pero komo esei ta ya sa ku awa yobe malu ku el a benta tur e kuartonan abou, e kuarto keda hopi hopi dia, manera ku e dia ku el a subi den colony bo mira tur e piedra wel e mesun e mesun tempu auto por a baha abou, e tur e bou a keda lodo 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 pero tendria kachó ta bin ataká nan kinan. Kachónan ta bin ataká nan ora nan ta bin bebe awa, kachó ta bin ataká. Un aña, mi ke sa aña, si mi no ta gaña bo, mi ta skibi na aña 96, mi a pidi Santa Rosa tempu 96, mi tin skibi. Nan a bin ku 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 baku, nan a hasi limpi, bo be ku lodo, esei ta no ben, mi tin skibi, mi a bin, ami a pidi nan ku koperashon, esei no tempu mi ta kòrda ken tabata e hefe, segun mi ta Dabian o ta Dania. A baya nan pidi nan, tempu nan ta tin mas ekipo, nan a bin hasié. Bèrdat, Santa Rosa, na aña 96, nan a bin ku un baku, nan a hasié limpi. Nan a pidi nan, nan a bin a saká e lodo, hasié limpi. Mi tin a skibí, mi na aña 96, dia òktober, mi bai kaba mi ta mustra bo. Mi tin a skibí, amo a pidi nan koperashon i nan a koperá. Di bèrdat, nan a koperá. Nan a bin hasié limpi. Pasobra e ta yuda naturalesa, e ta yuda tur paha. Bese ta bin bebe awa akinan. Awor ku sekura ta akinan nan e besenan ta survive. Romulo e ta un amigo di Santa Rosa, el a wòrdu rekonosí algun aña pasá komo ègt un, bo a bisa un kriadó i un kunukero ku a pasa dor di asina hopi fasetanan den agrikultura, tempunan bon, tempunan malu, i sigur sigur e ta un persona ku na Santa Rosa nos tin hopi apresio p'e. E ta un persona di un karakter fuerte. Pero n'e mesun momento semper kla pa yuda, dus den su kaso nos ta yud'é hopi, nos ta yud'é ku servisionan di ara i plug su tereno ora ke ta bai planta, nos ta yud'é hopi biaha ku awa. I e ta un hende ku mi mester bisa e tin un kurason di oro. Hopi biaha ora ku e haya ayudo ku awa, e ta yama Santa Rosa, e ta bisa bo sa por ehèmpel wèp a yuda mi ku un tiki awa, pero si si tin sufisiente boso por yuda otro kunukeronan ku tambe mester. Dus esei ta algu hopi bunita di di por wak e union entre e ban bisa e kunukeronan na Aruba pasobra e ta nesesario. Aruba nos ta hopi chikito, e kantidat di kunukeronan no ta asina hopi manera ku nos lo desea, pero p'esei mes esnan ku ta praktiká sea kria, peska òf òf agrikultura pa nos tin hopi balor. Pasobra ku nan ta hendenan ku ta traha duru. Romulo ta un persona ku di mainta trempan e ta aktivo i te atardi lat. E ta un hende ku semper e ta pendiente di su bestianan. Tin ora e ta haya kritikanan fuerte, pero e sa di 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 para den su sapatonan i defendé lokual ku e ta kere aden. I mi ta kere e ta un e ta un ehèmpel pa hopi otro, vooral pa nos hóbennan, Pa wak ku si agrikultura, si kria i si peska ta posibel, ta solamente bo mester tin kurason i determinashon pa hasié. Kina nos ta na e pida baranka aki, unda e prizon ta traha na haltu, nan ta yama e Santo Patia, esei no ta Santo Patia, Santo Patia ta keda un tiki mas pabou, esaki ta yama baranka di Giron. Pasobra mi defuntu mama, mi welanan ta nan ta biba, anan si ta ta biba na Santa Patia. Ta bai mustra boso unda Santa Patia bèrdat ta keda i nos mester pensa lógiko. Ora nan bisa bo santu, esaki ta santu. Úniko ke esaki ta baranka. Esaki ta baranka, esaki ta santu. E ora bo bai e e e prizon ta traha riba e baranka. Enton nan ta yama e lugá Santa Patia pasobra e santu ta akumulá ora bientu sut'é e ta bai ariba. Una mi mama nan hende grandi nan ta biba antes nan hila den cuarto nan nan ta tira besa y ariba anto mi mama su wela yama defunto Buchi Dafro tabata curioso anto eynan patia tabata nace den e santo di nan nan no ta plante paha awa den hende nan ta come esto mi anto eyriba berdad nan ta haya patia den e sabana di e santo nan ta yama. Santu di Patia ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Pero una e prizon su piso ta, e fundeshi ta, riba baranka. Esei ta baranka di Giron. Semper mi defuntu mama a muri bai. Fe tempu nan a pone e prizon el a bisa nos e nòmber no ta bon. E nòmber unda kia ta konstruí ta riba baranka i si nos mi ke men nos tur tin tinu si bo mira e baranka i mi sa bo esaki ta baranka i esaki ta santu mi por bisa bo esaki ta santu. Bo komprende? Santu ta kos esaki ta santu esaki ta baranka. Ora nos bai na alto mi ta mustra boso unda berdaderamente santu patia ta. Akinan nos tin una e awa ta sali fe den e prizon e ta sali fe. Tur e awa ta kumulá, mi ta kere un e presonan ta baña ku whatever di kushina. E ta pasa dor di e baranka, dor di e wowo e ta filtra e ta bin ki bou. Anto aki bou e ta, anto ya riba tambe tin manera unda e ta para den piedra e bestianan ta bebe. Pasobra e ta filtra dor di e piedra no, anto e bestianan ta bebe. Pero esaki ta fe tempu ku nan a konstruí kia di aña 86. So mi ta kòrda tempu nan a konstruí kia. Anto e e e e awa a kumsa simplu. Paso, ke a pasa ora nan a konstruí kia? Den kia nan haña ariba nan haña manda un spilon, anto nan a kob'é pa hasi e pos di wc. Pero ora nan a manda e awa, despues di tempu e awa keda sirkulá den, e ta sali dor di e wowo. Anto akinan e ta sali. Akinan e awa ta bini. E ta akumulá, e ta akumulá na haltu. E wak e oki bo ta mir'é, e ta hopi bunita. Wak bo ta kupa kinan bo ta tene bo kinan bo e awa ta kos. I dor di esei, dor di e awa aki tur e mati druifnan aki ta brutu brutu. Ta dor di e awa ei. Tambe e matanan aki tin riba 35 aña sigur sigur e mati druifnan aki. Bo sa, nos a wak un kambio. Ami lo bisa e bo tin e kunukeronan, nos no ta yama nan bieu, pero nos ta bisa esunnan mas grandi, pero bo ta haña ku e generashon despues di nan, hopi di nan òf e yunan a bai studia afó òf nan a bai den e industria di hotèl. Dus no tabata tin e nesesidat di nan, bo sa, pa pa sigui ku e kultura ei, no, pa sigui ku e ofishi ei. Pero lokual ku nos ta riparando ta ku hopi di e nietonan awendia ta bin Santa Rosa, nan ta hasi pregunta i lokual ku ta pekuliar ta ku nan ta purba wak sistemanan un tiki mas inovativo. Oke, mi ke yuda mi, mi ke yuda mi padushi, pero mi ke yud'el en kisas un sistema di hydroponics òf kisas mi kier hasi kria pero mi ke bai hasi sierto tèstnan ku sierto krianan. Dus bo ta wak e interes stay bèk pero riba un otro level. Anto esei ta algu ku ban bisa komo Santa Rosa, un di nos funshonnan tambe ta pa ta un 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 sentro di hasi estudio ku datosnan ku nos ta risibí di nan pa nos tin su importansia. Dus mi lo no bisa ku no e hóbennan no ke hasiele, lokual ku si lo mester kisas ku nos tin mas fasilidatnan di edukashon na Aruba. Pero nos ta spera si ku e lo keda asina, dus ku nos lo tin hopi mas hóbennan ku ku lo join, pasobra ku kon ku bo wak no solamente sektor primario ta ta representá un parti hopi importante di nos kultura, pero tambe e ta representá un nesesidat grandi pa nos isla. 99% di lokual ku nos ta importá ta hopi. I si nos por logra ku mas i mas hende ta kuminsá ku Kisas un hòfi na nan kas, pero ku esei lo trigger nan ku mañan nan ta wak komo un posibilidat di establesé un, un, bo bisa, un kompania. Esei ta lokual ku ta Santa Rosa su meta, pa nos por tin mas hende na Aruba produsiendo, pero tambe komiendo hopi mas saludabel. Mi nomber ta Luis de Cuba, mi ta operator di Santa Rosa. Manera Romulo a bisa caba, Ocho aña caba Santa Rosa di yuda Romulo y ami ta esun cu ta ocho aña ta bin ploeg schuif pa e Romulo. E ploeg ta encera cu ora un tera ta cera, e ke men sin nada asina aki, nos ta habri e tera, esey ta ploeg, e ta habri e tera pa e otro. Anto e schuif, e schuif ta esun cu bo ta peña haci nechi, bunita asina aki. E importancia di e proceso pa pa habri e tera pa pa e ora bo planta e reisnan bay haya fluho mas lihe. E tera no ta bira duru. I ora bo ta bòlta, bo ta bisa ku bo ta bòlta e tera Ku e vitamina tur kos ta bin laira bek pa e mata. Sigur no, si nos tin hopi, pedida ta hopi, pia ku ku manera parti norte asina ku awa kai hopi, nos pedida ta hopi. Nos ta hasi vari, nos ta hasi otro otro trabou tambe, nos ta bora, por ehempel bora pa pone staka pa sera kura e kunuku di hende, tur eseinan nos ta hasi, rosamento, lanta sushi. Tur dia nos ta bezig, tur dia, seis media, di awor ku awa yobe na norte konstantemente nos tin trabou. Dewa e problema ta, ta semper e problema ta keda awa, no? Tin kaminda e awa ta yega of tin kaminda e hendenan tin rekurso, no? Mas mihó ku pa tankinan grandi ku ta konservá, ku ta wanta awa mas mihó. Entonces esei ta e problema. So tin parti bo ta haya kunuku chikito, pero pa e awa yega na nan ta tiki difísil. Wel e aña aki Santa Rosa bin awe, nan a bin pa plug y skyf e tereno. Tur aña mi ta pidi nan pa bin haci ele, pero depende e tempo di yobida, bia aki nos no haña awa ainda, e ta lat, aña pasa nan haci na september, awoki bo ta wak nos ta november. P'esei ami ki ora ku awa kai, mi ta yen'é, mi ta skibié den mi buki, den mi logbook. E aña aki no tin nada te ainda. Esei ta duna mi tempu pa mi planifiká kon mi ta prepará mi kunuku. Aktualmente mi a prepar'é ku e speransa tòg si nos haña awa p'e fin di e aña aki ainda, pa kunsamentu e aña mi por planta un poko. Pasobra p'e aña aki lo mi por hasié mas pasobra mi tin. Mi ta preparando pa mi bai hunta mi bestianan ke mi no ta bai alkansá pa planta pero si awa bin mi tin mi tin mi ta kla p'e mi por yena e dam yena mi por yena mi tankinan mi por yena ful e sistema di e tubunan anto e ora ami ta djis prepará esei pa ora ami ta kla pa pone simia den tera mi por djis pone simia den tera i esei nos ta hasiando awor mi ta haña tremendo bon koperashon di Santa Rosa esei ami por kik ki ora mi bai nan tin komo Mas ku seis ocho aña ta yuda mi. Ki ora mi bai, mi pidi nan koperashon, nan ta duna mi koperashon. Asina ta, mi ta hopi gradesido dje banda i bo mes sa nos tin bon komprondé i nan sa ku ami ta hasi trabou di kunuku, mi ta hasié, mi no ta molostia nan laga nan bin teki riba ku mi no ta hasié. Ami ta, ki ora nan bini tur aña nan ta weta ku ta kambio mi ta hasi, pero mi ta hasi kambio ami ku mi yu. Nos ta hasi kambio pa mehorá e kunuku. Aktualmente, awe me baweta nan a yuda nos line up e tubunan aki, pasobra e tubunan aki ta pisá. Pa nos, nos ta bai line nan up, nos ta bai wèldo nan na otro, pasobra si nos haña awa, nos por yena ku e awa, i e mes awa djaki den nos ta lag'é basha na level, e ta gravitate, e mes ta muha e tereno ora di sekura, ku e mes awanan ku mi kolektá den e dam ku e tanki, Mi por pasa nan via tubo, anto mi por tene matanan bibu. Si bo no hasi esei, ke solo o ke kos, bo ta pèrdè bo kosecha. Rene, P'esei ami por haña un bon kosecha e aña aki tòg, dor ku mi tin mi sistema prepará, pero e no ta prepará na mi smak ainda. Ta p'esei aktualmente ainda mi falta un par di kos, pero komo ta bisa, ku e speransa di Dios lo mi yega un dia ku mi tin e sistema ku lo mi ta deseá ke ta. No, akinan nos ta planta mas tantu bonchi largu, kònkòmber, patia, pampuna i maishi, maishi grandi i maishi chikitu tambe. Pero eseinan, eseinan mi ta planta nan mas tantu pa kuminda di bestia, pasobra mi no ta planta e pero ya, tur kos ta depende di awa. E aña aki mi a planta pida chikitu kiso, pasobra mi a prepara esei, pero mi no tabata tin awa, asina ta. Pero cu speransa di Dios mi haña e awa, mi ta desea, mi ta desea prome cu mi muri cu mi por yena ful e cunucu aki cu mainshi cu antes ami cu mi defunto tata ta plante. Ok, nos ta ta plante grandi, un pida chikito, e pida bani pa bou eso, pues e cunucu ta ta hopi moni. Ta poco poco nos a keda dreche dreche te unda e ta awoki. Hopi hende ta bin kinan, pero ta hopi aña di trabou ki tin ki den aki den nan tin sigur sigur riba cincuenta aña di trabou cu ami di mi so, cu ora di mi tata. Ku nos dos huntu sigur sigur tin riba sesenta aña di trabou den e kunuku aki. I ainda no ta kla. Awor ainda ami ku mi yu ta ta pusha pa nos yega na unda e ta. I tan tempu ku ku nos tin Santa Rosa i ku e hendenan ta hasi uso, bon uso di dje, mi ta kere nos por logra. Pero ya, bo mes sa kunukunan ta bira skas, e hendenan pa traha pa kunuku tambe ta bira skas, pasobra e trabou aki no ta trabou fásil. Bo mes ta sinti kon e solo ta dal bo den kunuku aki. Solo no ta hasi wega, pero bo tin ku hasi. Entiende? Pero mi ta gradesí Santa Rosa ku mi ta haña koperashon di Santa Rosa. I ora mi tin mester di nan, nan ta koperá mi ku. Mil amor i mi ta gradesido ku esei.